Ian ripengrang na·simang da·o nikna gita man·enga. Bilongen dukni ong·a mo. Manderangde mai ong·gen, name dake agana gita man·ja. Iarangan tangprakjolrang mo. Cement ra·ani besa. Ka·machina gari ga·akanga, dakgimin accident ong·a mo. Dakgimin ia maternity hospital ki·sangchipak. Ian turning ong·a ne. Da·o mangmang ong·a. Ian ripengrang na·simang da·o nikna gita man·enga. Bilongen dukni ong·a mo. Manderangde mai ong·gen, name dake agana gita man·ja. Iarangan tangprakjolrang mo. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikaha, ian West Garo Hills, Tura Babupara biapo. Ian da·al pringni somaio chong·motan 9 bajimangni somairango ian da·ode kalgari bolsani name man·chan ka·machina ga·ako nange accident ong·aniko nikna gita man·aha. Iano saksa mandeni angna uiatani gitade ia accident ong·ani a·seloon iano adita saknaanirangkode jokhom ong·anirangkode man·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Indioba uamangko ta·raken hospital-chi ra·angaha inenba iano saksa mande angna uiataniko dakatenga. Uni gimin ia ong·a obostade uan da·al pringni 9 bajimangni somairango ong·aha. Ian da·al May-ni 28 tarik, 2023, ian Robibar pringni somaio ia a·selba obosta ong·aha inenba kobolna uiatanirangko dakataha. Uni gimin jemangan gariko salengon bilongen simsake salpachina inenba sakantikon kan·dikgipa mol·molpaaniko dakatenga. Iarangsan da·alni na·simangna uiatanide, re·baenggipa video-o minggipin video-rangko niangskana, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Yeah.